Mandithabathe kwakhona eli xesha namhlanje ndinibulise nonke ngegama elihle lenkosi yethu enguYesu Kristu. Sisathi Maranatha, inkosi yethu uYesu Kristu iyeza. Namhlanje ke sizawuqhubeka nezigidimi zethu ezithetha ngobufundi, nokubiza kwethu abafundi sibabizela kuYesu, okanye senze abafundi sisenzela uYesu. Namhlanje ke sizawuya kwincwadi kaMateyu. Nizawuqaphela uba kudala sigxile kule ncwadi kaMateyu ngoba besithe kwezinye zemiyalezo ebesinayo ekuqaleni ukuba incwadi kaMateyu yenye yeencwadi ezibalulekileyo ezithetha kakhulu ngobufundi apha eBhayibhileni. So ke namhlanje sizawuqhubeka sithetha kule ncwadi. Sizawufunda kwincwadi kaMateyu isahluko se-19, indima ya-27 uyotsho kweyama-30. Matthew chapter 19, siya pha kuverse 27 uyotsho kuverse 30. Ithi iBhayibhile, waphendula uPetros wathi kuye, uyabona, thina sishiye into zonke sakulandela, siya kuba nantoni na ke? Wathi ke uYesu kubo, inene ndithi kuni, nina nindilandeleyo ekuzalweni okutsha, xa athe wahlala unyana womntu phezu kwetrone yozuko lwakhe, niya kuhlala nani phezu kweetrone ezili-12, nigweba ezizweni ezili-12 zakwaSirayeli. Umntu wonke oshiye izindlu, nokuba ngabazalwana, nokuba ngoodade, nokuba nguyise, nokuba ngunina, nokuba ngumfazi, nokuba ngabantwana, nokuba ngamasimi ngenxa yegama lam, uyakwamkela kalikhulu abudle ilifa ubomi obungunaphakade. Ke baninzi abokuqala abaya kuba ngabokugqibela, nabokugqibela abaya kuba ngabokuqala. Ingayinkosi ingakusikelela ukufundwa kwelizwi layo ngoku kude kubuye uYesu. Amen. Masithobeni nje intloko ngomthandazo. Bawethu osekhaya ezulwini, siyakumema kwakhona ukuba ube yinxalenye yalo mhlangano ubizwa ngegama lakho. Bonke abantwana bakho abathe bathabatha ithuba bazophulaphula ezi zigidimi, basikelela abantwana bakho, sondela ngakumbi kubo Nkosi ngendlela ekhethekileyo. Usincede Nkosi nathi njengoba usibizile uba sibe zizithethi kule minquba, sithethe amazwi azothi achanane nezimilo zethu nezabantwana bakho abaphulaphuleyo. Banathi ke Nkosi, usikelele ngomoya wakho oyingcwele, usinikeze ukuqonda, hayi kuphela ukuqonda Nkosi, kodwa usiphe namandla wokwenza oko sikuyalelwa lilizwi lakho. Zonke ke Nkosi ezi zinto sizicela ngenxa yegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Eli bali eli liza silifundayo, okanye ke mhlawumbi le ntetha kaYesu ephendula umbuzo kaPetrose, uza emveni koba uYesu ethe wabuzwa, okanye kwaza umfana othile, noko owesisityebi, indodana ethile yayisisityebi, iza kumbuza uYesu le ndodana ukuba yintoni emandiyenze kuze ndizuze ubomi obungunaphakade. Lo mbuzo lo ngumbuzo obaluleke kakhulu. Kuyo yonke imibuzo esiyibuzayo, ukuba asinampendulo yalona mbuzo, zonke ezinye izinto zililize ukuba sibe nempendulo yazo. Ke ngoko ibalulekile ukuba siyinanze le nto ibuzwa ngulo mfana, ngoba yinto nathi ebekufanele uba sizibuze yona. Kodwa ke asizungena ngamandla kumbuzo walo mfana nakwimpendulo kaYesu, kodwa uba siyayikhumbula uYesu waye wathetha
ngokuba lo mfana ashiye bonke ubutyebi bakhe, phofu ke athengise zonke izinto anazo kuze anikele kumahlwempu aze ahambe alandele yena. So uYesu wembizela ekubeni lo mfana abe ngumfundi. Ithi iBhayibhile lo mfana lona wakhathazeka, yamkhathaza lento, wahamba enenhliziyo ebuhlungu kuba ke wenezinto ezininzi. iBhayibhile kuyasibonakalisa ukuba lo mfana lona ezi zinto zininzi wenazo, kucacile ukuba wengafuni ukuba ohlukane nazo, wezithanda izinto zakhe, engakulungelanga ukuba athi hayi ndiyohlukana mna nezi zinto ngoku ndilandela uYesu. Ithi ke loo nto iBhayibhile ngenxa yaloo nto wahamba lo mfana ekhathazekile, ukhathazwa yinto yoba zininzi izinto anazo, buninzi ubutyebi bakhe, kodwa akakwazi ukohlukana nabo kuze alandele uYesu Kristu. Now iBhayibhile ithi ke emveni koko uYesu azokulumkisa abafundi ukuba kuzoba nzima kangakanani okanye kunzima kangakanani na ekubeni umuntu osisityebi azuze ubukumkani bezulu. Kodwa ke ayichaza ukuba le nto ingenokwenzeka ebantwini inokwenzeka kuThixo. iBhayibhile ke ngoku ibe seyisibalisela ke ngoPetros ukuba azowubuza ke ngoku uPetros lo mbuzo awubuzayo uba heyi Nkosi, njeba thina nje sishiye yonke into salandela wena, yintoni into esizayizuza? Yintoni eyona nto sizawuyizuza apha? iBhayibhile ke ngoku ibe siyisinikeza le mpendulo kaYesu. Bendifuna ukuba sizobe umfanekiso ukuba sifika njani na kule ndawo sikuyo ngeli xesha. Umpostile Petros ke ubuyakhumbula uyibuza le nto kuba nyhani sibonile ebomini bukaPetros ukuba uYesu wafika esemsebenzini wakhe, inguye nomzalwane wakho uAndreya, uba siyakhumbula noYohane babe kulo msebenzi mnye kunye noYakobi. iBhayibhile iyasixelela kakuhle ukuba babesebenza bengabalobi bentlanzi, besebenza kunye nabazali babo. Loo nto isixelela uba uYesu akafikanga apha kubantu abangamavila abangenanto yokwenza, ufika apha ebantwini abasemsebenzini. Ithi iBhayibhile bashiya iminatha yabo ogqiba balandela uYesu Kristu. Now ibalulekile ke ngoku ukuba siyiqaphele le nto ukuba kuze balandele uYesu Kristu kwanyanzeleka ukuba bancame, kwanyanzeleka ukuba bancame kuze bakwazi ukuba benze le nto uYesu ababizele yona, kwanyanzeleka ukuba bancame. Now ndiyafuna siyiqaphele le nto uba oompostile uPetros bathi, Nkosi, sizibhatele iindleko zobufundi. Sitsho ke isigidimi sethu sanamhlanje sithi iindleko zobufundi. Uthi umpostile uPetros sizibhatele iindleko zobufundi thina, sizawufumana ntoni na? Uba uyakhumbula besikhe sathetha apha ngoYesu ebiza uMateyu. Sifundile futhi nangoMateyu ukuba uMateyu akakhange abizwe engumntu ongenanto yokwenza. Ubizwa uMateyu nguYesu nawo umsebenzi wakhe, engumfo apha obutha irhafu. Ekubutheni kwakhe irhafu uYesu wambiza ehlele emsebenzini, ephangela, enengeniso ayenzayo, enesonka asizisayo ekhaya. Kodwa uYesu wambiza wathi, mfonini, ngoku ndiyakubiza, shiya itafile yakho, ngoku ndikubizela ebufundini. So uYesu siyambona ukuba ubathatha abafundi benezinto ezibalulekileyo abazenzayo. Now andifuni ke siyiphazame le nto ndizayithetha ukuba andizama ukuthi wonke umntu ubizwe nguYesu embizele ekubeni makayeke umsebenzi wakhe. Anditsho ukuba uYesu usibizele sonke ekubeni siyeke imisebenzi yethu, kodwa into endiyitshoyo nento endizama ukuyiveza yinto ebalulekileyo yokuthi noba uYesu kubize uphi na, uYesu ukubizele ukuba uyishiye loo nto uyenzayo. Kukhona iindleko
ekufuneka umuntu ezibhatele kuze abe ngumfundi. Anditsho ukuba usindiso siyalibhatalela. Usindiso luza ngobabalo lukaThixo, luza ngesisa kuthi, lusimahla. Akukho nto kunyanzelekileyo uba okanye kufuneka siyibhatele kuze sizuze usindiso. Phofu ke ubungazulibhatala lolo sindiso, yazi ukuba ilo sindiso lwakwenyani, yazi uba ayilulu usindiso olu aza nalo uYesu Kristu. Usindiso luza ngesisa, kodwa siyafunda eBhayibhileni ukuba abantu abazuza usindiso ngabantu abazokuba bancame, bazovuma uncama. OAbraham bancama ukuba babizwe okanye bahlale kwilizwe lakowabo. Kwanyanzeleka uba uAbraham ave ubizo lukaThixo oluthi makaphume kwindawo yamakhaledi, alandele emkhondweni, aye kwindawo uThixo azombonisa yona. Ithi iBhayibhile wasukuma, wavuthulula iingubo zakhe, wahamba engazazi noba uyaphi, kodwa wayeyazi ukuba eyona ndawo azophumelela kuyo yilena uThixo ambizela kuyo. Nantsi into esiyifundayo apha, kuba xa ulandela indlela kaThixo kuyanyanzeleka ukuba uncame, kuyanyanzeleka ukuba ushiye. Siyibona le nto nasebomini bukaMoses, asizubakhankanya bonke, kodwa siyayibona le nto ebomini bukaMoses uba uMoses ubizwa nguThixo esenqanabeni eliphezulu kwizindlu kumabhodwe kakumkani uFaro, esaziwa njengonyana wentombi kaFaro. Wathi uMoses, hayi, andikwazi uba ndibe ngunyana wentombi kaFaro, ndizoba ndikhethe eli cala labantwana bakaThixo abacinezelweyo. uMoses wazikhethela ukuba ame ngakwicala labantwana bakaThixo abaphantsi kwengcinezelo yamayiphutha, ngoba uyebona ukuba ave ubuhlungu nabantwana bakaThixo kungcono kunoba ave ubuncwane besono okomzuzwana. Siyaphinda siyabona ukuba uMoses kungenzeka ukuba ngewaba nguFaro olandelayo, kodwa uMoses yena wakhetha ukuba ancame ukuze akwazi ukulandela uYesu. Ndiyaphinda futhi ndithi, kuze silandele inkosi kuyanyanzeleka ukuba sincamile. iBhayibhile iyasibalisela nangomzekeliso uYesu awenzayo kubafundi bakhe. Wathi uYesu kubafundi bakhe, kukhona ndoda ithile eyathi isomba kulo mhlaba yafumana uba tyhini kukhona ubutyebi obufihliweyo apha. Yabugqumelela le ndoda, yahamba yathengisa yonke into enayo kuze izuze obu butyebi. Yonke into eyayinayo le ndoda yayingeyonto xa ithelekiswa nexabiso lale nto iyifumeneyo, kodwa kuze ifumane obu butyebi yabubhaqayo kwanyanzeleka uba ithengise yonke into izothenga lo mhlaba unobu butyebi le ndoda ibufumeneyo. Kwakhona siyafunda ukuba le ndoda kuze ibufumana obu butyebi, ngokuqinisekileyo ke obu butyebi bumele ukuzuza ubukumkani bukaThixo xa sisamkela iindaba ezilungileyo. Kodwa le ndoda lena kuze ibufumana obu butyebi, nalena indoda ifumana ithenga iiperile ezikhethekileyo, iBhayibhile iyasixelela uba kwanyanzeleka uba incame izinto ibinazo, ithengise izinto ibinazo, ukuze ngokuthengisa ezi zinto ikwazi uzuza ubukumkani okanye izuze iperile nale ibifumene ubutyebi kulo mhlaba yayisebenza kuwo. Sifunda into enye eBhayibhileni, ukuba ewe usindiso luza ngesisa, luza ngobabalo lukaThixo, kodwa kuze sibe yinxalenye yabantu abazoluzuza olu sindiso kuyanyanzeleka ukuba sibe nezinto esizishiya ngasemva. Ezi zinto zizinto esingakwaziyo ukuziphatha sihambe nazo xa silandela uYesu. Ayifani ke umntu nomntu uYesu uzombonisa ukuba nantsi emandiyishiye, kodwa enye yezinto kunyanzelekileyo uba sizishiye, kunyanzelekile uba sisishiye isono. Ithi iBhayibhile ubomi besono kufuneka sibushiye ngasemva, silandele ubomi esizobuphila
noYesu Kristu siphile ubomi bakwamoya, hayi ubomi benyama bophila sisenyameni. So iBhayibhile iyasibiza ukuba ubomi besibuphila phambi koba sihlangane noYesu, phambi koba simamkele uYesu, phambi koba sikholelwe kuYesu, phambi koba uYesu abe inkosi nomsindisi wobomi bethu, kunyanzelekile ukuba obo bomi obo sibushiye ngasemva silandele uYesu. Xa sibona abafundi beshiya iminatha yabo, beshiya inqanawe zabo, beshiya imikhombe yabo, iyasikhombisa beshiya iitafile zabo zokubutha irhafu nazo zonke ezi ndawo babekuzo abafundi phambi koba badibane noYesu bazishiyayo. Xa sibona loo nto leyo, iBhayibhile iyasikhumbuza ukuba asikwazi uhamba silandele uYesu sithwele yonke into nje lena. Kuyanyanzeleka ukuba sibe ngabantu abashiyayo. Naxa sihamba ke siyokwenza abafundi, kuyanyanzeleka ukuba abantu singabafihleli. Abantu bayazi ukuba kwaYesu kuyashiywa, kwaYesu izinto ezithile ziyashiywa ngasemva kulandelwe uYesu ngokupheleleyo. Akhona amanye amazwi athethwa nguYesu apha kwincwadi kaMateyu isahluko seseshumi, indima ye-37. Apha uYesu uthetha nabafundi bakhe, uyabathuma, ubathuma ukuba bayokuvangela. Yi-missionary trip yabafundi lena yokuqala. Kudala bebukela uYesu eshumayela, kudala bebona uYesu esenza imimangaliso, kudala bebona bebukele. Ngoku uYesu banikeza ithuba lokuba bahambise indaba ezilungu. Kodwa ke ubukhulu becala uzoqaphela uba emveni koba ixesha elininzi uYesu apho uthetha ngobuhlungu nobunzima abazokudibana nabo endleleni. Ubuthe waqaphela apha xa ufunda ukusukela kwindima ye-16 apha kwisahluko seshumi, uYesu uqalisa ngobaxelela ngobunzima abazodibana nabo ngokuthi, yabonani, mna ndinithuma njengezimvu phakathi kweengcuka, ngoko yibani nobulumko njengeenyoka, nibe njengamahobe okungabi nabuqhinga. So uYesu uyabaxelela ukuba ndinithumela kwindawo abanothi ngolwimi lwasemzini yi-danger zone. Njengoba nihamba nje niyokwenza abafundi, funeka niyazi ukuba you are going into the enemy's territory. So uYesu uyabaxelela abafundi apho uba yazini le nto lena ukuba xa idibana nobuhlungu nobunzima, bulubizo olu lobufundi. Na uzothi ke ngoku xa iqwela le ntetho uYesu, ningabi ndize kungenisa uxolo emhlabeni, andize kungenisa luxolo, ndize kungenisa ikrele. So ithi iBhayibhile ke ngoku abantu kufuneka bathi xa besamkela iindaba ezilungileyo bayazi uba iindaba ezilungileyo zilikrele. Lenza ntoni eli krele? Uthi kuba ndize kubambanisa umntu noyise, intombi nonina, umolokazana noninazala, zaye iintshaba zomntu ziya kuba ngabendlu yakhe. So iBhayibhile iyasixelela ukuba xa sisamkela ubufundi kuYesu Kristu, samkela eli krele uYesu aze nalo. Ayithethi loo nto ukuba masithi xa sisamkele uYesu sibe krwada, sibe ngabantu abangenathando, sibe ngabantu abathetha amazwi arhabaxa azosixabanisa nabantu, nabammelwane bethu, abazosixabanisa nezihlobo zethu nezalamane zethu. Hayi, akathethi loo nto uYesu. Kodwa uYesu uyayazi ukuba uthe wamkela umthetho kaThixo, ubuthe wamkela isigidimi sezulu, ubuthe wamkela indlela yokuphila yasezulwini, iza kuphikisana nendlela abanye abantu abaphila ngayo. Ngenxa yaloo nto ke ngoku iindaba ezilungileyo zilikrele, ngoba zizokwenza ukuba uxabane nabantu abasimilo siphikisanayo nesimilo
sasezulwini. Uthi uYesu abantu mabazi ukuba iindaba ezilungileyo zilikrele. Now ndiyafuna uba siyazi le nto le, naxa sishumayele ebantwini, naxa sihamba sisenza abafundi, singayifihli le nto ebantwini ukuba iindaba ezilungileyo zilikrele. Ewe kuyafuneka sisebenzise ubulumko, ewe kuyafuneka ukuba sihambe sichule unyathelo, kodwa sikwazi ukubaleka entweni yokuba iBhayibhile iyohlula phakathi kweoli namanzi. iBhayibhile iyohlula phakathi kwegusha nehagu. iBhayibhile iyohlula phakathi kwegusha nebhokhwe. iBhayibhile ingumahluli, iindaba ezilungileyo ziyohlula. Loo nto ithetha ukuba kungenzeka uba abantu bangasithandi ngokwamkela iindaba ezilungileyo. Loo nto leyo kufuneka siyamkele, noba abo bantu abo ngabendlu yethu, noba ngabendlu yethu. Uthi ke ngokwapha uYesu lowo, indima yamashumi amathathu anesixhenxe ke ngoku, uthi lowo uthanda uyise nokuba ngunina kunam akandifanele mna, nalowo uthanda unyana wakhe nokuba yintombi yakhe kunam akandifanele mna, nongawuthabathiyo umnqamlezo wakhe alandele emva kwam akandifanele mna. Lowo ufumeneyo umphefumlo wakhe wolahlekwa nguwo, nalo uwulahlileyo umphefumlo wakhe ngenxa yam uya kuwufumana. iBhayibhile apha iyenza icace le nto okwekati emhlophe ehlungwini, ukuba oyena mntu bekufanele uba simthanda ngaphezu kwaye wonke omnye umntu nguYesu. Ukuba ukhona noba ngubani na esimthandayo, uYesu uthi noba ngunyana, noba yintombi, noba ngunkosikazi, noba ngubani na, ubukhona esimthanda ngaphezu koYesu, asikufanelanga ukuba sibizwe ngoba singabafundi, ngoba abafundi bakaYesu babeka uYesu ngaphezulu kwento yonke. Inqontsonqa yobomi babo, eyona nto isiseko sobomi babo, eyona nto iphezulu ebomini babo, oyena mntu uhlele etroneni yentliziyo yabo nguYesu Kristu. Ingabi khona into wena mphulaphuli oyibeke phambi koYesu? Ingabi khona into ongenoyincama ukuyincamela uYesu Kristu? Ayithethi, mandiyiphinde le nto, ayithethi le nto ukuba masihambe sisenza intshaba singanyanzelekanga, kodwa ngamanye amaxesha nezihlobo zethu ziba ngumqobo endleleni yokwenza intando kaThixo. Ingaba xa kufuneke sikhethe intando yezihlobo zethu nentando kaThixo, sikhethe izihlobo zethu na? Ingaba xa kufuneka sikhethe uba ngubani esizomkholisa ngendlela esiphila ngayo, ingaba sikhetha uYesu Kristu na, okanye ingaba sikhetha izihlobo zethu nezalamane zethu? Ingaba sikhetha iziyolo ezithile esizaziyo ukuba zisihambise endleleni engeyiyo lena sibekele yona uYesu uba masiyihambe? Ingaba bunjani ubomi bakho namhlanje njengomntu ozibiza njengamlandeli kaYesu Kristu? Yinto lena ekufuneka sonke sizibuze yona, akekho okwazi ukuphendulela enye. Ude athi uLuka yena kweyakhe iversion yale nto ithethwa nguMateyu, athi ukuba ubani uzama ukundilandela angamthiyi utata wakhe, njalo njalo. Uyithetha ingathi kufuneka sibathile, na ayithethi le nto ukuba nyhani kufuneka sithiye abantu xa singamaKristu, ngoba ke umthetho omkhulu kaYesu Kristu uba kufuneka sithande uThixo ngentliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, nangomphefumlo wethu wonke, sithande ummelwane wethu njengoko sizithanda ngako thina. So iBhayibhile ayifundisi ukuba sibacaphukele abantu. Nantsi le ndawo ndithetha ngayo kuLuka isahluko sethoba. Ithi iBhayibhile indilahlekile ke ngoku le ndima.
ayiyo lena bendiyikhangele, kodwa ikhona indawo kwincwadi kaLuka ehambelana nalena, mhlawumbi uba ndiye ndayikhumbula ndizamxelela. Kodwa ke into ebalulekileyo apha endizama ukuyiveza kuba xa uLuka esithi singabathiyanga abazali njalo njalo, akathethi uba masibathiye, kodwa ngamanye amaxesha ndizawuyithetha inyani, ukulandela uYesu kukwenza ngathi abantu bathiyile, ngoba kukhona izinto ongazuzihamba. Uthi umenywa kuthiwe he khawuze kwesi sici okanye khawuze kulo mbhiyozo, he ubona uba le nto lena ifika ngesabatha. Ngamanye amaxesha ezi ntshaba kuthethwa ngazo yimisebenzi yethu, athi uThixo ekubizele endlini yesikhungu ngesabatha ukuba mawuzothandaza udumise, athi umqeshi hayi yizophangela. Lutshaba olo, yinto ekufuneka siyishiye ngasemva ukuba yikhwe indlela, ngoba uYesu usibizele ukuba masimlandele. Now uYesu xa esithi masimlandele sizishiye ezi zinto, uyayazi uba imisebenzi siyayidinga, kodwa uYesu simdinga ngaphezu koba sidinga imisebenzi. Amen. uYesu simdinga ngaphezu kokuba sidinga imisebenzi. uYesu naye mininzi imisebenzi. Ngamanye amaxesha siphoswa yeminye imisebenzi uYesu asibekele yona kuba silibale kuba busy imisebenzi, sixakeka yimisebenzi esiphosanisa neentsikelelo zesabatha. Ezinye zeentsikelelo mhlawumbi kukusiphosanisa neentsikelelo zemisebenzi engcono kunezindawo sikuzo, kodwa kuba sikokosele indawo sikuyo siyiqhelileyo, side sakhululeka kuyo, saziva sikhululekile, siphosane nezinye iintsikelelo uThixo asibeke zona. Into endiza nayo namhlanje kukuba kuze silandele uYesu kufuneka sibe kanti singabantu abalungele ukuba sincame. Ukuba umntu akalungelanga kuncama, noko kufuneka iqonde ukuba akafanelanga ukuba abe ngumfundi kaYesu, ngoba kukhona indleko ekubeni ngumfundi kaYesu Kristu. Uthi ke ngoku uYesu, nina bashiye zonke izinto nizohlala ezihlalweni ezili12, nigweba izindlu zikaSirayeli. uYesu abesesithi umntu wonke ngaphezu kwabafundi ke ngoku, ndifuna uya kule, umntu wonke oshiye izindlu, nokuba ngabazalwana, nokuba ngoodade, nokuba nguyise, nokuba ngunina, nokuba ngumfazi, nokuba ngabantwana, nokuba ngamasimi ngenxa yegama lam, uya kumkela kalikhulu. Uthi uYesu uzokwamkela lo mntu nje bencame ezi zinto, uzokwamkela kalikhulu, abudle ilifa, ubomi obungunaphakade. Uthi uYesu le nto wena ucinga uba wohlukene nayo, mna ndizokubuyisela kalishumi. Naxa esithi uYesu sorry kalikhulu, loo nto leyo yayiveza esona sivuno sikhulu umntu anoze asifumane, kwakusithiwa kalikhulu. So uYesu uthi eyona nto unozoyicinga uba yeyona nto unoyizuza ngokulandela mna, ndizokunika ngapha koko, ndizokunikeza ubomi obungunaphakade. Uthi uYesu ke ngoku njeba zikhona iindleko nje ekushiyeni izinto, ekushiyeni abantu, ekushiyeni indlela yophila, ekushiyeni zonke ezi zinto zinoba ngumqobo endleleni yokulandela uYesu Kristu. Uthi uYesu ukuba sithe sazishiya ezi zinto samlandela yena, uzoqiniseka ukuba uyasibuyekeza kalikhulu. Kodwa akazuphelela ekusibuyekezeni kalikhulu kwezi zinto, kodwa uYesu uzokwandisa ngaphezu koko ubomi obungunaphakade. Yeyona nto uYesu asibizele kuyo lena, uthi zishiye ezi zinto, ungabi naxhala ucinga uba andikulungiselelanga, sendikulungiselele. Ezi zinto uzishiyayo ndizokunika kalikhulu ngaphezu kwazo. Emveni koba ndikunike kalikhulu ngaphezu kwazo, ndizokunikeza nobomi obungunaphakade. Suba nexhala, ndikulungiselele. Ndifuna siyazi ke ngoku ukuba xa sincama into encinci kuba inkulu kakhulukazi esiyizuzayo.
Ndikhumbula ngenye imini ndisenza uvangelo, sisenza icampaign kwisikolo apha eMzantsi ekuthiwa yi-University of the Free State, bathi ke yi-UOFS ngamafutshane. Senza icampaign apha, ndenza isibheno sabantu abafuna ubhaptizwa. Baphakame ke abantu abafuna ubhaptizwa. Phakathi kwaba bantu kube khona udade ofuna ubhaptizwa. Aba bantu ngabafundi basesikolweni, bathunyelwe emakwabo uba bazofunda. Thina ke siyayazi uba lithuba eli loba bazuze uYesu Kristu, bazuze ubomi obungaphakade. Aba ke lo dade lona uxelele umama wakhe uba, mama, ndishunyeziwe, bendihambisa abatha apha, futhi banemvuselelo bebenayo. Ngenxa yele mvuselelo ndiye ndathatha isigqibo sokuba ndizobhaptizwa apha eSabatha. Wathi umama wakhe, mntwanam, ndiyafuna uyazi ukuba uthe waqhubeka ngale ndlela uthi ufuna ukuyihamba, mna ndizawuhlamba izandla zam, awuzuba ngumntwana wam. Uza kumke ngokuthi, mfundisi, ndinale ngxaki, umama undixelele le nto. Ndiyithini le nto umama ndixelela yona? Ndithi, hayi, masike sifunde iBhayibhile ithini. Ndamsa kwezinye zezi ndima besikhe sazifunda, kakhulu kuMateyu isahluko se-10 esibe sasifunda phayana. Ndamfundela ukuba imfundiso kaYesu yokuba akukho bani kufuneka umthande ngaphezu kwakhe. Ukuba kukhona ubani omthanda ngaphezu kwakhe, awufanelanga uba ngumfundi kaYesu. Ewe, inzima le nto ndiyithethayo, ndiyayazi, kodwa uYesu kubizele ekubeni mawushiye yonke into. Ukuba kunyanzelekile uba ushiye abazali, ubashiye ulandele yena. Kodwa ke ndiqinisekile uba awuzuswela abazali ukuba abazali bakho bakulahlile. uYesu naba abazali akulungiselele bona, kodwa kufuneka uyamkele le nto ngokhona. Ndathi kuye ubomi bobufundi bubomi bokuncama kuze ulandele uYesu. Emveni koba sincokole, ndathi kuye, kodwa ke nantsi enye into ekufuneka uyazile, awukho mprofeti. Awuyazi ukuba xa ulandele uYesu umama wakho uzothini. Ewe, yena ukuthembisile ukuba uzozihlamba izandla zakhe kuwe, awuzuba yintombi yakhe. Kodwa ke zininzi izinto abazali xa befuna senzele into bayifunayo abazithethayo, babe nabo bengazazi uba bathini, bengazuzenza. Ndithi sukuba ngumprofeti ke yona kumbona uba iyinyani le nto ithethwa ngumama wakho. Landela uYesu, ibe nguYesu ozojongana nemiphumela yokulandela yena. Wathandaza lo dade, sathandaza sobabini, wahamba wathandaza wathi, mfundisi, ndenze isigqibo ndizawubhaptiza. Umama uzawuqina. Lo dade wabhaptizwa lowo, haleluya. Emveni koba ebhaptiziwe, wangumlandeli kaYesu Kristu. Wayixelela umama ke, hayi, ndibhaptiziwe, ndiyaxolisa, kodwa uYesu into andibonise yona khange ndikwazi uba ndingayamkeli. Ndikhethe ukuba ndilandele uYesu. Nangona ndihloniphile, kodwa kuyanyanzeleka uba uYesu xa ethetha ndimmamele, ndimlandele. Loo ntombi leyo kunyaka ozayo yathi khangela umsebenzi yayihlala kowayo ngoba umama zange ayigxothe endlini. Yaqhubeka yafunda, yagqwesa, yenza ii-masters zayo, yathini. Ngoku ngumntwana kaThixo, uThixo usathembekile kuye, umsikelele ngemfundo, umsikelele i-relationship yakhe nomzali wakhe isentlekazi kakhulu. Ndiyakhumbula ndibona kwezi zinto zonxibelelwano sizibonayo, esamkelwa ngumama wakhe, engazi ngoku ekhwele iteksi eze eqhuba, umama ezingca ngentombi yakhe. Ndizama ukuthi ngamanye amaxesha asizifumani iintsikelelo zikaThixo kuba sisoyika uba abantu bazothini okanye sizawulahlekelwa yintoni na. Kanti uYesu yena unecebo elingabonakaliyo kuthi. Ngamanye amaxesha siziphosanisa neentsikelelo singayazi ukuba yintoni na.
esijongene nayo uYesu asibekele yona. Sicinga uba thina lesiyiphetheyo singafuni ukuyiyeka yeyona iligugu, kanti uYesu yena unazo izinto asibekele zona ezintle ngaphezu kwezi sizaziyo. Ndiyanimema namhlanje ukuba nizinikele ekubeni iindleko zobufundi nizozibhatala, nizawurhafa. Andithethi ngemali apha, ndithetha ngezinto ekufuneka sizishiyile. Ndifuna umema ubani ozothi mna Yesu ndikhetha ukuba ofuna ndikushiye noba yintoni na, ukuze ndikwazi ukulandela wena. uYesu uyasibiza, usibizela ekubeni masilandele yena. Ingaba sawumphulaphula na xa ethetha nathi? Ingayinkosi ingasinceda, ingayinkosi ingasikhuthaza, ingayinkosi ingasisikelela. Sesimphulaphula uYesu, simlandele, sishiye noba yintoni na, noba bubomi besono, noba sikhona isono esithe sasibambela kufutshane, sacinga uba soze sohlukane naso, sisishiye namhlanje. Nokuba ngumsebenzi osihlukanisa noYesu, osenza sihambe indlela engamkholisiyo uYesu, sithi Nkosi ndizawushiya, ndithembele kuwe. Nokuba yintoni na uYesu asibiza ukuba masiyishiye namhlanje, ndiyanimema ukuba senze isigqibo sonke namhlanje sokuba uYesu sizokumlandela noba yintoni na ekufuneka siyishiye ngasemva. Ingayinkosi ingasinceda, ingayinkosi ingasikelela kuze kufike lo mini yokubonakala kwenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Masithobeni intloko mthandazo. Sibawo sekhaya ezulwini, siyabulela Nkosi ngokusibonisa ukuba kukhona iindleko ekufuneka singene kuzo xa sifuna ukuba ngabafundi bakho. Hayi thina kuphela Nkosi, nabantu esibabizela ekubeni babe ngabafundi kufuneka bayazi ukuba le nto bayibizelweyo ilikrele elizokubahlukanisa nezinto abazithandayo, nezinye izinto abazibambela kufutshane. Kodwa Nkosi, xa ezi zinto zingumqobo ekukulandeleni ngokupheleleyo, wena Nkosi ubabizela ukuba bazincame. Bangazincami Nkosi bequmbini, bangazincami bezizifu berhuqa inyawo, kodwa bazincame benovuyo ukuba wena unento engaphaya kwale elikhulu ubukhulu, ngaphaya kwale ubabizele uba mabayincame, futhi ubabizele ebomini obungaphakade. Siyabulela Nkosi ngokwenza kwakho. Siyabulela ngoba sincanyiswa nguThixo owaqala ngokwakho ukuncama, ekubeni wancama unyana wakho kuphela kwamzeleyo ukuze ngaye singatshabalali koko sibe nobomi obungaphakade. Siyabulela ke Nkosi ngokusiva xa sithandaza kuwe. Sibulela ngayo yonke into osenzele yona, kuba sithandaza ngelo gama lihle leNkosi yethu engumsindisi wethu Yesu Kristu. Amen. Siyabulela kakhulu ngenkosi ingaqhubeka inisikelela naxa ezinye iinkqubo ziqhubeka, ingayinkosi inganisikelela ngazo. Ze nibe nemini emnandi. Sithandaza le nto ngoYesu Kristu. Amen.